3 en stream, por lo menos. Losers Square Final, vamos a ver, cuartos de final para Losers. Todavía puede ser torneo de cualquiera. El Losers también se gana. Y vamos a ver. Vemos que Ako saca un Joker, no había visto ningún Joker en el stream en este torneo, pero nuestro señor Barbacoa sigue con Pyra y Mitra. Se va a aventar la full run con Pyra y Mitra, sin cambiar de personaje. Vemos que el stock está un poco decantada a favor de Pyra y Mitra, le está metiendo una muy buena presión. Y vamos a ver si logra cerrar esta ventaja, que lo va a hacer muy bien. Y más ahora que entre el Arsene. Y vamos a ver si logra capitalizar una stock, nuestro señor Ake. Una vez que llegue su ángel de la guarda, que ya está aquí. Entonces ahora es muy poderoso. Vamos a ver, va a buscar el juego seguro, Barbacoa, para que no tener que interactuar con ese Arsene. Sin embargo, se lleva unas patadas en la espalda debido a fallar un dash attack. Y se lleva una stock Ako, sacando a Barbacoa del ledge para darle con un backer. Está jugando al tiempo, se quedó lo más que pudo en la plataforma y ahora está buscando quitarle el Arsene. No quiere daño gratis. Y en efecto se nos va Arsene y volvemos a la normalidad. Volvemos a un Joker normal. Sin embargo tiene un buen juego de grabs y de combos, al parecer. No pudo leer el rol ahí. No consiguió el grab, pero consiguió unos cuantos hits. Vamos a ver si Barbacoa logra llevarse esta stock antes de que Arsene vuelva, que ya no falta mucho. Sin embargo, Pyra puede encargarse de solucionar ese problema. Un side que no entra, un up que tampoco entra, se está desesperando por la stock, pero el upper sí entra y se lleva la stock. Cambiamos otra vez a Mitra con un Joker reseteado, con un daño medio en cuestión de Mitra, y puede ser chiseado en cualquier momento. Tiene una desventaja, una presión muy buena por parte de Joker. Está poco a poco ganando terreno Joker, sin embargo ahorita está sufriendo pérdidas en el ledge. Puede que ya no llegue, pero sí llega. Poco a poco viene el Arsene acercándose y puede acabar con esta stock porque Barbacoa está en peligro, tiene un porcentaje muy alto. El outmatch que no entra porque pega en el escudo. La read que no se concreta, entonces no hay grab. Estos pequeños movimientos aéreos que está usando Barbacoa para que no entre ningún aéreo de Joker que podrían acabar con su vida. Una vez más el grab no entra, está batallando un poco para tener grabs Barbacoa. El lobby que entra y golpea, es la segunda vez que pasa. Y se va a Arsene, se va la posibilidad de una muerte fácil. Ahora tiene que ser un poco más acrobático para matar. Se está cerrando la ventana de ventaja que tenía Ako en este momento. Y le está cediendo mucho lugar a Barbacoa. Vemos cómo están empezando a jugar un poco más seguro los dos. Ako no quiere que le peguen con esa espada de fuego y quiere asegurar la kill, lo cual es muy difícil. Mete un backer que no mata porque no tiene Arsene. Quiere asegurar el edge guard, pero ese OP no pega el segundo hit y por tanto no se lleva la stock. Estamos cerrados, estamos a un hit de perder esta stock. Y es el backer de Ako quien da la segunda stock, a punto de tener Arsene de nuevo, si es que no lo matan en los siguientes momentos. Tenemos un Arsene, vamos a ver si logra hacer algo. No lo logra, un side smash lo asesina con todo y Arsene, y volvemos al reset en este primer match que está reñido. Está completamente reñido. La iniciativa la empieza a tomar el Joker con este pequeño juego de grave y presión, pero no hace mucho daño. Son golpes chicos que están haciendo daño acumulable. Vemos como Barbacoa ya está en un daño medio, se le puede ir la stock de las manos si deja que venga Arsene y no hace nada al respecto. Quien está a punto de llegar y hacer su aparición en el porcentaje correcto para matar, a menos que se encarguen de acabar esto ya. Un neutral aéreo que pone a Pyra en desventaja, pero vuelve al stage como si nada. No puede atesar un golpe el señor Ako para lograr acabar con esto, pero es un outmatch que mata a
Pyra. Pyra muriendo de un up smash. Qué ironía. Qué ironía. Entonces es Ako quien se lleva el primer match, dejándonos 1-0. Vamos a ver cómo se resuelve. Podemos ver los rostros de la pasión en el stream, podemos ver las concentraciones de todos. Y un saludo a todos los que estén viendo. No sé quién está aquí, hágase aparecer. Ya que se acaba el torneo, ya que se acaba todo. Estamos en cuartos de final de Losers. Encaminados a la recta final. Encaminados. Vemos que Barbacoa está considerando cambiar de personaje, pero dice, no, mejor no, yo quiero usar estas waxes y lo voy a seguir haciendo. Vamos a ver si Ako se lleva el segundo match también. Empezamos bien, abriendo con golpes chiquitos que hacen un daño, estamos un poco parejos, la presión va para un lado, va para el otro. Y pensé que no llegaba, pero sí llegó. Vemos que la pelea está ni inclinada para un lado ni inclinada para el otro. Los dos están respetando el espacio, los dos están respetando, los dos están metiendo unos golpes preventivos buenos. Y vamos a ver, ahora que llegue Arsene, si la presión va a cambiar, si Ako va a empezar a jugar un poquito más agresivo, si es que lo dejan mover al stage con el Arsene puesto. Vemos que cambia a Pyra para asegurar que todo salga bien. Está a punto de irse Arsene, tiene que asegurar la kill si quieres asegurarla. Porque Arsene ya se fue, está un poco parejo el match. Sin embargo, Pyra tiene más poder asesino en este momento debido a la falta de un Arsene. Tendría que jugar hasta que volviera otro Arsene o acabar con su vida antes de eso. Chisearla tal vez a por el stage. Ese smash que no entra después del grab no funciona. Buen tech de Barbacoa. Ese pi que no llega para castigar, para limitar, pero el smash de Joker es el que sí entra y mata con un 134%. En cualquier momento puede llegar a ser, si es que no, acaba con su vida ya, porque recordemos que entre más daño tiene Joker, más rápido sale el Arsene. Ese OP que sí mata, lo jala, lo agarra desde su casa, lo mata y se resetea, con una ligera ventaja que se puede recuperar en cualquier momento, que ya está un simple 1 o 2 hits, ya listo. Nos emparejamos, está por llegar el Arsene después de este combo que nos propuso Barbacoa. Y vamos a ver. Con un Arsene en pantalla, esto puede emparejarse en cualquier momento, está unos cuantos hits. La pistola que no llega, los láseres que sí que entran y lo dispara a quemarropa. Está jugando al tiempo, está haciendo que el Joker pierda el Arsene, está jugando muy paciente. Barbacoa. Pero no se salva de uno o dos golpes que emparejan el asunto. Una vez más, nos vemos en la situación de la vez pasada. Tiene que acabar con la vida sin el Arsene, lo cual dificulta mucho. En comparación, no lo perdió para siempre con ese side smash. Pierde la ventaja, pierde el stock. Le regala la ventaja a Barbacoa. Y vamos a ver si Barbacoa puede mantenerla. Y ampliarla, claro. Con un 104%, pero sin Arsene las opciones para matar de Joker son un poco limitadas. Vamos a ver si lo logra antes de recibir una cantidad muy alta de daño, o si puede por lo menos hacer suficiente daño para sacar el Arsene y capitalizar esta kill. Con un Arsene ya en pantalla, no está logrando concretar ningún hit, concretar ningún combo, por lo menos ninguno trascendental como para poder llevarse la stock. Sin embargo, está recibiendo mucho daño y eso puede costarle muy caro a la hora de querer remontar. Parece ser, todo indica que este match está inclinándose muy a favor de Barbacoa en este segundo match. No logra castigar de ninguna manera fuera del stage. Creo que no encontró la manera. Sin embargo, tiene que hacer algo rápido antes de que sea tarde. Cambia a Pyra Barbacoa, entonces puede acabarse en cualquier momento. Puede acabarse con un hit que ciega y es un OP.
una aterrizada de fuego que acaba con la vida de Ako. Entonces nos vamos 1-1. Tercer match. Tercer match. Barbacoa. Vamos a un tercer match. Vamos a ver si Ako tiene una contraestrategia. Si va a seguir con Joker. Si va a cambiar de stage. Nos vamos a Town and City. Town and City. Cambió de color. A lo mejor eso puede facilitar las cosas. Pero seguimos con un Joker para Mitra. Sigue siendo un Joker para Mitra. Vamos a ver si cambia un poco la situación ahora que se cambió de stage. Vemos que la stock la abre Barbacoa, sin embargo no con mucho, con apenas un 15% que ya perdió. Ahora tiene 19 en contra. Vamos a ver, esta pelea se ve un poco más agresiva. Vemos que los dos están encima del otro. Quieren una pelea rápida, quieren una pelea un poquito más agresiva completamente. No, pero sin embargo siguen parejos. Un poco de baiteo de parte de los dos. Quieren esperar el error del otro. Quieren estar enfrente, quieren estar ahí para aprovechar la equivocación del rival. Sin embargo, vemos que están muy parejos. En peligro, un poco de peligro el Joker. Donde Ako está perdiendo la posición del stage. Tiene que subir y tiene que hacerlo con el Arsene antes de que se vaya. Si no, va a estar en completa desventaja contra Pyra. Estamos a unos cuantos segundos de perder el Arsene. Y lo hemos perdido. Es hora de que busque una manera más creativa de hacer una kill. Un poco más elaborada. Cae ante el side B de Mitra. Y está a un golpe de Pyra un golpe bueno de Pyra. Vemos que ese golpe no acaba debido a la locación en la que se llevó a cabo. Y volvemos al juego neutral. Volvemos al juego de ver quién se equivoca primero. Es el down smash quien se encarga de llevarse la primera stock. Ako con ese golpecito se lleva la primera stock de Barbacoa. Y empieza la segunda presión, la segunda stock con buena presión. Sin embargo tiene mucho daño y en cualquier momento se puede ir. Tiene que asegurarse de hacer más daño. Está por llegar otra vez el Arsene. Están jugando, no sé si están jugando a leerse con card read. Tal vez Barbacoa no quería recibir daño y estaba un poco insistente con esa kill. Lo logra y empareja un poco las cosas. No hay mucha ventaja de diferencia, son apenas un par de hits. Y tenemos una ligera ventaja por parte de Ako. En cualquier momento va a llegar el Arsene y vamos a ver de qué manera lo aprovecha. O si es Barbacoa quien logra hacer algo pese a tener una vez más lo atrapa en el edge, lo hace volar y le mete un backer. Ya habíamos visto esta kill por parte de Ako en el primer match. Entonces la ventaja se va a Ako, ya casi una vida completa, está a 30% de una vida completa, se lleva el stock, se lleva el match, se la robó. Y en su cara, con un Spike de Joker. Un Spike con Arsene, que recordemos que hace un golpe más meteórico. Pero ese robo rápido le regala el segundo match. Si Gakko gana un match más, se lleva el set. Se lleva el set. Una vez más, Joker contra Pyra y Mitra, una vez más en Pokémon Stadium 2. Y vamos a ver si Barbacoa logra quedarse en Winners o si pierde este y se va a Losers. Estamos de acuerdo que el perdedor de aquí... Ah, no, el perdedor de aquí se va del torneo. Una disculpa.
Entonces este podría ser el último match de Benítez en el torneo de Barbacoa. A menos que juegue bien sus cartas y le robe 2 matches a Ako. Vemos que la relación está a punto de llegar. En esta stock está un poco pareja. Y puede llegar en el mejor momento, ya que está sufriendo presión Barbacoa en el edge. Una vez más nos vamos al centro del stage. Un juego un poco más neutral, un juego más pasivo. Un pequeño castigo por parte de Barbacoa, pero no logra capitalizar la stock. Pero es ese up smash quien sí se la lleva y le entrega la stock justo a tiempo antes de irse del Arsene a Ako. Entonces tenemos una ventaja, una pequeña ventaja que se puede ir en cualquier momento porque Pyra es muy peligrosa para Joker en este momento, tiene demasiado daño. Y en efecto es ese tilt el que lo empareja todo, se va al reset y estamos parejos. Una vez más, juego neutral. Un poquito de juego neutral. Un pequeño castigo por parte de Ako, una presión en el ledge. Barbacoa está esperando el error, no lo logra, pero Ako consigue hacer un poco de daño, hacer un poco de castigo ante ese outmatch que no concretó, pero el segundo outmatch sí le da un poco de lugar y de espacio a Barbacoa. Tenemos el Arsene nuevamente, veamos qué va a hacer con él, vea qué va a hacer con él. Está muy parejo, está esperando Barbacoa que se quite el Arsene, quiere meter golpes, quiere meter presión sin recibir daño a cambio porque los golpes de Arsene son muy peligrosos. Un parreo a ese side B, se va el Arsene con dejando a Ako en desventaja. Y vamos a ver que si puede llevarse esta stock antes de que lo asesinen, viendo que está en desventaja. Vemos que poco a poco se cierra el gap que hay entre Barbacoa y Ako, ya casi están a un hit de distancia. Sin embargo, recordemos que sin Arsene puede que batalle un poquito Ako en encontrar la kill. Ese outmatch que no duele, que no pega lo suficientemente duro para asesinar, siendo que no trae Arsene. Sin embargo, llega Pyra, un counter que no se deja ver, no acierta, y un tilt que acaba con la vida de Ako, dándole la ventaja a Barbacoa. Abriendo la stock de manera correcta, 42%, teniendo ventaja cada vez mayor. Viene el Arsene, tiene que aprovecharlo muy bien Ako si quiere seguir en este match. No hay la suficiente presión, no se encontró el error. Sin embargo, queda mucho Arsene por aprovechar. Si es que juega bien sus cartas. No concreta, no capitaliza la kill. Esto pudo haber sido la stock que le diera el match a Barbacoa. Está teniendo cada vez más ventaja. Ya no hay Arsene. Ya se necesita quitar esa step ya. Es de manera imperativa si quiere seguir jugando. Pero con un 100% contra una Pyra y sin Arsene, se me hace un poco difícil que recupere esto. Casi, no puede capitalizar la kill con ese throw. Pero es un backer que con el DI no mata. Estamos a punto de ver quién obtiene el primer stock. Es Ako quien obtiene la primera la stock. Sin embargo, está un poco muy debilitado. Es hora de ver si Benítez juega un poco más arriesgado, si sigue manteniendo este juego pasivo que está teniendo para alcanzar el error de Ako. Está jugando un poco cuidadoso porque si Ako se roba este match, se roba el torneo de Benítez. Entonces tiene que asegurar esa kill, tiene que asegurarla pronto antes de que llegue el Arsene y que le pueda hacer algo al respecto. Le regala el stage, le regala la vida, no le da ese side smash que pudo haber acabado con su vida. Viene el Arsene en cualquier momento, y eso podría cambiar el juego de dirección. Ya tenemos un Arsene. Habría que ver si puede castigar, si puede concretar esta kill Ako antes de que se lo coman o antes de que se acabe su Arsene. Ese throw que no mata, ese set B para cuidar el edge no funciona, ese tilt que no entra. Y
podría irse en este momento. Un backthrow que no conecta. Se va el Arsene, dificultándole un poco las cosas a Ako. Allí iba su ventana de oportunidad, a menos que haga algo en este momento. Se la robó. Se la robó. Rage quit completamente de Benítez. No sé por qué haría un Rage quit si quita la satisfacción completamente. Pero aquí se acaba la jornada de Benítez en el torneo, teniendo Ako ganando 3-1, en losers sobreviviendo. Y qué robo. Que en su cara lo asesinó. Lo balancean los municipales, panas.